Molweni, ndiyanamkela kwakhona. Umbuzo we-58. Igrafu yale equation u-y ulingana no-x squared uthabathe u-3x uthabathe u-4 ibonisiwe apha ngasezantsi, nantsi siyayibona. Uthini ke umbuzo? Uthi ngawaphi amanani ka-x awenza le equation ilingane no-0, u-y alingane no-0. Sathi ke siyenze njani lo, sokuthi siwuphendule njani lo mbuzo? Singathi singafactorize le equation, kodwa ke sebesinikile igrafu. Sizothi siyoyijonga kwigrafu, asizube sizisokolisa sisenza into eninzi. Sizathi sizobe iline, umgca ozothi ahambe phaa u-y angu-0. Sikhangele uba u-x ungubani phaa u-x angu-0. Siyayibona uba u-x ulingana no-minus 1 kwaye u-x ulingana no-4. Uba sibeka u-minus 1 phaa, siyabona into yokubana sizofumana u-y olingana no-0. Kwaye naxa sibeka u-4, funeka nalapho sifumane u-y alingane no-0. Sathi sibone uba ilingana no-c apha kwezi mpendulo sizinikiweyo. Masijonge umbuzo olandelayo. Umbuzo 59. Uthini ke umbuzo 59? Umbuzo 59 uthini? Mandiwubeke apha uzawubona nawe. Make ndikubekele uzawubona, mandisuse le. Nanku umbuzo 59. Uthi umbuzo wethu, yeyiphi kwezi grafu echaza le equation u-y ulingana no-minus x squared udibanise u-3? Yeyiphi kwezi grafu siyinikiweyo echazwa yile equation? Masikhangeleke into yokubana sizathi siyisombulule ngoluphi na uhlobo le umbuzo. Mandithi ndizobe igrafu ka-y ilingana no-x squared. Mandikuzobele apha ecaleni ube nomfanekiso wale nto ndithetha ngayo. Ndiyacinga uba uyiqhelile ke igrafu ka-y is equal to x squared, igrafu ejonge eme ngolu hlobo, iparabola ejonge ngasentla, inqumla phaa ku-y, inqumla ku-y ulingana no-0. Kuba kaloku siyayazi ubana xa uthatha kwanani uliphindaphinde kwangalo liza kunika into eplus, akukhathaliseki noba li-minus nalo nani u-x wethu. Xa umphindaphinda kwangaye e-minus iza kunika into epositive. Ngoku masijonge eka-y ulingana no-minus x squared, uba ime ngoluphi na uhlobo yona. Siyayibona into yokubana ikwayile nto inye, kodwa ke ngoku uzathi uyiphindaphinde ngo-minus. Yonke into ozothi uyifumane u-x uzathi uyiphindaphinde ngo-minus 1 eka-y is equal to minus x squared. Ithi loo nto igrafu yayo izathi ijonge kwelinye icala kunale c eka-y is equal to x squared. Lena ijonge ngasentla, lena izojonga ngasezantsi. Izosoloko ihamba ku-y aba-negative okanye aba-minus ngamanye amagama, kuba kaloku kwanto ozothi uyifumane uzathi uyiphindaphinde ngo-minus. Ngoku masiyibeke kakuhle le grafu. Nantsi eka-y is equal to minus x squared. Ungathi xa uyijonga le nto ubeke nje le ka-y is equal to x squared esipilini. Ngoku le ka-y is equal to minus x izojonga kwelinye icala. Ngoku kuzokwenzeka ntoni ke ngoku xa udibanisa u-3? Masijonge u-y is equal to u-x squared udibanise u-3. Ithi le equation xa uno-x squared ngoku wadibanisa u-3 kwi-y axis ubhekelisa Le graph kayi-3 ukuya kweli cala liplus ngasentla, kuba kaloku udibanise nje u-3 kwanto oyifumanayo udibanisa u-3. Masijonge ke eka-y is equal to minus x squared plus 3. Yile besinayo ka-minus x, nayo wenza into enye, uyibhekelisa ngo-3 kweli cala lipositive. Nantsi le graph ndithetha ngayo, yile ka-minus x squared uyibhekelise ngo-3. Masikhangele ke uba le graph le ndigqiba kuyizoba ngoku ka-y is equal to minus x squared plus 3 uba ikhona na kwezi basinike. Siyayazi ubana ijonge ngasezantsi and inqumla kwi-y axis ku-plus 3. Nantsi le ingu-b, siyayibona into yokubana ijonge ngasezantsi kwaye inqumla ku-plus 3. Masiye kumbuzo olandelayo, umbuzo we-60. Uthi yeyiphi i-quadratic function apho igraph yethu inqumla kwi-x axis ku-4 naku-minus 3. Le nto ithetha into yokokubana xa ubeka u-4 endaweni ka-x okanye u-minus 3 endaweni ka-x, uzawuthi ufumane u-y elingana no-0. Siyayazi ke u-y ulingana no-0 kwinto esiyibiza ngoba zii-x-intercept, apho inqumla khona. Ngoku sathi siyisombulule njani ke nale equation? Funeka siqale sicinge uba sizokwenza ntoni. Sizawuthi u-y ulingana no-x, uthabathe u-4, uphinde uthi u-y ulingana no-x udibanise u-3, kuba kaloku siyalazi into yobana xa sibeka u-x engu-4 sifuna sifumane u-0. Ngoko ke sathi 4 uthabathe u-4 ibe ngu-0. Xa uthi u-4 umdibanise no-3 ngu-7, kodwa ke xa uphindaphinda u-0 no-7 ufumana u-0. Kwaye naxa ubeka u-minus 3 uzoba no-minus 3 plus 3 akunike u-0. U-minus 3 uthabathe u-minus 4 uzofumana u-minus 7, loo nto leyo ikunika u-0. Masikhangele ke uba ikhona na into elolo hlobo apha kwezi sizinikiweyo. Siyayazi uba sino-x minus 4, x uthabathe u-4, ube no-x udibanise u-3. Siyayibona into yokubana apha sino-4 sibe no-minus 3, kodwa ke apha sinikwe bani? Sinikiwe u-x udibanise u-3, kodwa sinikwe phaa ku-b u-x plus 3, u-x minus 4 akekho yena. Kodwa ke siyayibona into yokubana sinayo u-2x uthabathe u-8. Ithini ke loo nto? Ithi loo nto phaa ku-x minus 4, masijonge le ingu-2x uthabathe u-8. U-2x minus 8 singakhupha u-2 ngaphandle, kuba kaloku sizoba no-2 uphindaphinde u-x uthabathe u-4. Ngoku ke u-b uthi u-2 ufake izibiyelo uthi x uthabathe u-4, usinika u-x olingana no-4. Ungayijonga ngento yokubana u-x u-c ngalilo naliphi na inani, kuba kaloku iza kunika u-0 nalena into, kuba kaloku uzawuthi ukhuphe ibracket uthi u-x uthabathe u-4 ulingana no-0. U-c ungu-2 ke kulo umzekelo wethu, u-b isisombululo sayo. Masiye kumbuzo olandelayo. Umbuzo olandelayo ngumbuzo 61. Masisuse lo sibeke umbuzo olandelayo. Uthini ke umbuzo olandelayo? Umbuzo olandelayo uthi, mandiwubeke uzawubona. Uthi igraph ka-y is equal to 2x squared uthabathe u-2x udibanise u-3 inqumla kangaphi kwi-x axis. Kodwa ke eyona ndlela singathi siyenze ngayo lena umbuzo, sathi sisombulule u-x, kuba kaloku siyayazi uba u-x Sizawufumana uba igraph inqumla kwi-x-axis xa u-y elingana no-0. Masisombulule le equation. 2x squared, uthabathe u-2x udibanise u-3, yonke loo nto ilingana no-0. Sikhangela ke u-x ukuba ungubani. Sathi sikhangele uba zingaphi ke izisombululo, kuba kaloku babuza loo nto uba inqumla kangaphi kwi-x-axis. Masisebenzise i-quadratic formula, into yokubana u-minus b, siyamazi u-b uba ulingana no-minus 2, nanku u-b wethu. Sizoba no-minus 2 sibe no-2 plus, okanye uthabathe i-square root sika-minus 2 squared ozokusinika u-4. Uthabathe u-4 umphindaphinde ngo-a, u-a wethu ulingana no-2, umphindaphinde ngo-c, u-c wethu ulingana no-3. Yonke loo nto uyohlolahlola ngo-2a. U-2 umphindaphinde ngo-2 uza kunika u-4. Abafuni ke into yokubana ngubani u-x, kodwa basibuza into yokubana zingaphi izisombululo zale equation. Xa ujongile ke le equation, eyona ndawo uyijongayo ujonga le iphantsi kwe-square root, kuba yiyo ezosichazela uba zingaphi izisombululo. Siyabona ukuba sino-4, uthabathe u-2, u-24 uzasinika u-minus 20. Siyayazi ke loo nto ubana xa sinento engaphantsi kuka-0, xa sisebenza ngamanani okwenyani, i-real numbers, asinaso isisombululo sento se-square root esingaphantsi kuka-0. Loo nto ithetha into okokubana asinaso isisombululo kule umbuzo, ayinqumli kwi-x-axis. Loo nto isinike u-a ozoba yimpendulo yethu, kuba kaloku siyayazi uba ngaphantsi kwe-square root awubinayo into engaphantsi kuka-0. Asinaso isisombululo xa sinento elolo hlobo. Masiye kumbuzo olandelayo. Umbuzo olandelayo ngo-62. Uthini ke wona umbuzo? Masiwuthathe siwubeke, uzawubona. Nanko umbuzo. Uthi into iyajulwa ezantsi, ijulwa ngesantya esingu-v, ihambe umgama ongubani, ongu-s, uyiphindaphinde ngo-t plus u-16t squared, apho uthi ulixesha kwimizuzwana. URamon ume phezulu apho ubude ukuya ezantsi kungu-84 ukusuka emhlabeni. Umbuzo uthini? Ibhola okokuqala ibaleka ngo-10 feet okomzuzwana. Ibhola, uthini umbuzo? Ibhola izofika nini emhlabeni? Masiyizobe le nto ukuze uyibone. Nanku uRoman ungu-84 ukuba kude kunasemhlabeni. Siyayazi uba u-S uyintoni? Ububude ukuya ezantsi. Sifuna ke ngoku into yobana izofika emva kwemizuzwana emingaphi ibhola emhlabeni, utsho umbuzo. Masiyibeke u-84, siyamazi uba ulingana no-S ubude, uzathi alingane nesantya sayo eqale yabaleka ngaso. Sisinikiwe, kuthiwa ibaleka ngo-10 feet per second. Per second uthetha ukuthini ke? Ngomzuzwana. Loo nto uzathi uyiphindaphinde ngexesha elinguthi, udibanise u-16 t squared. Ngoku ke sifuna ukusombulula into yokubana ngubani u-t wethu. Masiyenze le nto, siyayibona uba yi-quadratic equation. Masibeke yonke into kwicala elinye, sishiyeke no-0 kwelinye icala. Sizoba no-16 t squared, udibanise u-10 t, uthabathe u-84, yonke loo nto ilingana no-0. Into endiyenzileyo, ndithathe yonke into ndayizisa ngapha. Mandikubonise le nto ndithi ndiyenzile. Ndino-16 t squared, udibanise u-10 t, Yonke loo nto ilingana no-84. Ngoku ndabuyisa ndathabatha u-84 macala omabini. Ngoku eyona nto ndifuna ukuyenza kukusombulula uthi uba ungubani uthi. Ndingathi ndiyilungise yonke le nto kuba kaloku uthi uyangena kuyo yonke indawo. Ndizoba no-8 t squared plus u-5t uthabathe u-42. Yonke loo nto ilingana no-0. Into endiyenzileyo ndahlulahlule yonke indawo ngo-2. Masisebenzise i-quadratic formula ke ukusombulula le equation. Uthi ulingana no-minus b, u-b ulingana no-5 plus okanye minus i-square root sika-b squared izawuba ngu-5 squared. U-5 xa umphindaphinda kabini uza kunika u-25. Thabathe u-4 umphindaphinde ngo-a, u-a ongu-8 umphindaphinde ngo-c, u-c ungu-minus 42. Ngoku xa uphindaphinda i-minus nenye i-minus iza kunika into e-plus loo nto leyo. Yonke loo nto uyahlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngo-8. Xa uphindaphinda u-2 ngo-8 uzawuthi ufumane u-16. Ngoku yintoni elandelayo? Uthi uyalingana no-minus 5 udibanise okanye uthabathe i-square root sika-25. U-25 umbeke. Sithini? Sithi u-4 xa umphindaphinde ngo-8 umphindaphinde ngo-42 uzawuthi akunike u-32 umphindaphinde ngo-42. Masiyenze apha ecaleni loo nto. U-32 umphindaphinde ngo-42. Siyayazi into yobana u-2 xa umphindaphinde ngo-32 uza kunika u-64. U-4 xa umphindaphinde ngo-2 uza kunika u-8, umphindaphinde ngo-3 uza kunika u-12. Udibanise yonke le nto izawuthi ikunike bani? Iza kunika, sizoba no-4 sibe no-14 sithathe u-1 sibe no-3 sibe no-1, isinika u-1344. Udibanise u-25 ku-1344. Yonke loo nto uzayahlulahlula ngo-16. Ngoku sathi sibe nantoni? Sizoba no-minus 5 udibanise okanye uthabathe i-square root sikabani? Sizoba ngu-9 no-6, izoba ngu-1369. 1369. Yonke loo nto uyohlulahlule ngo-16. Masikhangele ke uba i-square root sika-1369 ngubani. I-square root sika-1369 masisijonge kwi-calculator. Iphi i-calculator yam? Mandithi ndizise i-calculator. Sifuna i-square root sikabani? Sika-1369. Nantsi i-1369 square root. I-square root sika-1369 ngu-37. Ithi ke ngoku loo nto sizoba no-minus 5 plus okanye minus u-37. Yonke loo nto uyohlulahlule ngo-16. Izasinika ixesha lethu. Kodwa ke siyabona into yokubana akho sidingo sokubana sizihluphe nge-minus, kuba kaloku siyalazi ixesha alizange laba minus. Ngoku sathi sithathe le i-plus kuphela. Soba no-minus 5 plus 37. Yonke loo nto uyohlulahlule ngo-16. Izathi isinike u-32. U-32 umhlulahlule ngo-16 uzasinika imizuzwana emibini. Siyayibona ukuba ilingana no-A enkosi.